Pato pod tušem. O, gle, evo Patoa. Bog, Pato. Što to imaš? Sapun, četku i ručnik. Što će ti sve te stvari? Oh, ideš se tuširati. Fino. Oj. Što je sad ovo? Patov sapun, četka i ručnik su nestali. Kako će se sada istuširati? Tihi trenuci s pticom spavalicom. Kapa za tuširanje? Kapa za tuširanje! Lutka? O... Telefon. Telefon. Telefon! Oj. Laku noć. Vidi li iko Patov sapun? Tamo je sapun! Bravo, pronašli ste ga! Vidi li iko Patovu četku? Eliuin! Što je to na skateboardu? Ručnik! To je ručnik! Oj. Pato se stvarno naljutio jer ste mu uzeli stvari. Fred kaže! A sad je vrijeme za Fred kaže. Tu divnu igru u kojoj svako mora napraviti ono što Fred kaže. Fred kaže, skočite! To je to! Skačite! Fred kaže, plješćite rukama. Hajde, plješćite! To je to, plješćite! Fred kaže, vrtite se! Vrtite se! Bravo! Fred kaže, gotovo! O ne, Patova četka i sapun. Pato, tvoj sapun je ovdje. Pato je spreman za svoju četku.
I spreman je za svoj ručnik. Hura za tuširanje! A huraj za ručnike!